Muɔcä ŋa kɛ thom bara kɛ reason. Still I'm not feeling well, but almuhim, jɛn ta̱a̱dɛ. Jɛn ta̱a̱dɛ la cuc ni raan thilɛ ŋu. Mɔ kɛ yɛn ɛ diaal kɔn in ciaŋ thiec. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal ni kɔn in, thank you, ni diaal muɔcä ŋa kɛ thom. Muɔcä ŋa kɛ thom. Thank you ni diaal kɔn in cia mal cia thiec ma dɔŋ ti kɔn in, dit ti kɔn in ci pal kɛ kui̱ kɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ pär, ci puɔ̱nydɛ yɛ pär in ta̱a̱dɛ mɛ. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, dit män, dit wunä, ti kɔn in cia pal, män yɛn ŋuɛnä, ti kɔn in cia pal kɛ ɣöö Gattuak ŋa puɔ̱nydɛ pär. So cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Mi samuda, lakin thilɛ ŋu, jɛn cuɔy, cuɔy, cuɔy ni jɛn thilɛ ŋu. La cu jɛn ɛ ran. Thilɛ juey mi ca wä jiɛ kɛn lat kɛn ni wä nɛnɛ jɛn cuɔy kä ŋa cɛ cuy guam bär, so I need to relax, but cɛ relax kɛn duɔmɛ, so jɛn walɛ bä kulɛ walɛ dɛ walɛ mɛ, so thilɛ ŋu. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Jɔw duni cɛ liŋ lar ɛ jɛ kä mi liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Min bɛ kɛ ŋäraar ɛ walɛ mɛ. Ba raar ba bi lar yɛ thank you. Kä thank you Galuk, kɛ ci Galuk kɛnɛ Garbol ni Ga̱a̱y. Ca yɔr, ca ŋä yɔr Garbol ni Ga̱a̱y, ca wä ruac kɔn ca yɔr kɛ Galuk. Ca yɔr kɛ ni ŋuan ti ka̱ŋ lɛ jiɛ kɛn tɛkɛ marä ti gɔw. Ti ca yɔr kɛ kɛn kä ka̱ŋ jiɛ kɛ thilɛ wa kapɛ telephone. La bä wi̱cä mi cɛ bä ruac kɛ telephone alɔŋ la bä wi̱cä, so then I just stop not to pick up the phone, cɛ phone cɛ kueŋ kä kɛ. Lakin cɛ gör bä bä raar a walɛ mɛ kɛ mi na lɛ rɔ kɛ Uganda. Kua lueeni yɛn ji̱ kam ni diaal. Cɛ lar yɛ cäŋ idan kan ni tuɔɔk. Cɛ jɔ yɛn a tɛkɛ yio̱w ti ca ja, wur cɔal a Bol Mel. Cɛ kɛ jɛ kä Uganda, kɛnɛ Kenya, kɛ Ethiopia, kä ɣöö nɛnɛ ba rɔ bi ji̱th ti kɔn. Ɛ Nuɔrä, ba kɛ agitate, bɛ te guamä ba yɛn dhɔl kɔn ba kulɛ cɔl ni gas. Ba kɛ kulɛ transfer to South Sudan. Cɛ lar yɛn nɔ, ba kulɛ transfer and then bɛ kɛ kulɛ wä use ɛn dhɔl kɔn ca kä bi kulɛ wä ko̱r bɛ kɛ wä yan bɛ wä kɛn kɛ mujrimin. Ɛ kɛ ni gas ba kɛ kulɛ yan te di pany. Cɛ ku tuɔɔk bä kä bialä ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ dam sɛriɛ. La bä Darfur ti kɔn Darfur nyin dam sɛriɛ kɔn ti kɔn te kä Uganda. Kä Darfur nyin dam sɛriɛ. Darfur dam sɛriɛ ti kɔn ca kä moc kɛ yio̱w kä wä yɛn ɛ gak kɛ Nuɔrä. And then cikɛ gak kɛ Nuɔrä ɛn Darfur dam sɛriɛ, and then cikɛ nyin kɛ Nuɔrä. Ca wä kä kua dɛp ni Nuɔrä kɛn kä kɛm kɛ kɛn ca cieŋ ni kɛm kɛn. So ca Nuɔrä dɛp kä kɛm kɛn kä bialɛ. And then ca wä wee kɛ Nuɔrä kɛn te duer ci kum Uganda cɛ wä ben kar biɛnɛ kɛ yɛn ɛ gaat Nuɔrä. Yɛn ɛ kɛ ma ŋuɛn ti nyin tiɛnɛ ti däŋɛ ni raan. Dɔŋ kärɛ 18 cop yɛn ɛ kɛ kä yɛn ɛ dhɔl kɔn i̱ cop kä 20 ni. Ci gaat rɔ bar ɛn te di pany yani cɛ bɛy ɛlɔŋ kɛ gaat kɛ ŋuɛnɛ kä bialɛ. And then bɛ rɔ nyɔk wä kä kɛm inan in te kä Arua bä. Tiɛt ɛ rɔɔdun kɛ kui̱ kɛ wä bɛ yɛ nyɔk kɛ dof. Cɛ bialɛ cɛ dee dee mi di̱i̱t cɛ dee dee Uganda. Kɛ jiök kɛn i̱ ti kɛ Nuɔrä kɛ ji̱ dɔaarä nyieny kɛ naath. Cɛ dee kä bialɛ kɛ jiök kɛ jɛ nɛnɛ, kɛ ji̱ dɔaar nyieny kɛ naath kä kɛn kɛ ji̱ marädhɛ kɛn kɛ ji̱ IO. Ɛ lo̱k ni ɣöö ca puɔ̱r yɛn, kɛn nyieny kɛ naath kä kɛn dam sɛriɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ dam sɛriɛ lɛr kɛ kɛl kɛ kumɛ. So ŋa̱rä dam sɛriɛ ti kɔ lɛr kɛl kɛ kumɛ kɛn tuɔɔk ko̱r kä bialɛ kä kɛn dɔ̱ŋ ba ko̱r nyɔk tuɔɔk kɛn kä Arua. Amäni Pɛlɛbɛk kä Uganda rial rɔɔkä kɛ Uganda kɛ lundä puɔ̱ny mɛ dhɔr in cɔal dhɔr capital city mi kualɛ cɔl Kampala, cɛ Nuɔrɛ cɛ kɛ moc kɛ hard time thi̱n yɛn a gaat thi̱n kä käpɛ naath. Ko̱r mal mi ti lɔŋ ko̱r col, I'm happy my brother kɛ ji̱, I'm happy lot kɛ ti lɛ di, ci lɔ ɛ tɛth ji̱ lɔŋ. I'm happy, give me thumb, ji̱ ram kɛl. I'm not gonna say it now, but in the future, you will be the top in my list. Kɛnɛ iti kɔn in ti lat thank you lɔŋ ko̱r, ko̱r col. Yeah, you highly welcome, my brother. A jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ, ni wo, Cɛ liŋ ni kɛ last week ni kɛ tuk den ko̱r, lakin thilɛ gua̱a̱ ben ra ko cɛ puɔ̱nydɛ luaŋ, cɛ puɔ̱nydɛ cɛ muc kɛ luaŋ. So ɛ jɛ nɔnɔ. Thank you, thank you, Gor, thank you. Jɛ nan dee lar yɛn nɔ ba raar kɛ wun ni mi ci gaat jɛ kä cɛ kɔ lar yɛ ko cɛ joni cɛ ŋɛ dan yɛn tiɛɛr rɔɔdun. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, Kuäär. Look, thank you, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Look, rik mal mi di̱i̱t. So cɛ lueer cɛ yɛn nuɔrɛ wä yɛn a ɛn Uganda bɛ gaat bɛ kɛ yɛn. Kä Kenya bä, mäni yɛn kɔn tiakä Kenya kä Kakuma, please, mäni yɛn kɔn tekä Nairobi, mäni yɛn tekä Ethiopia, tekä kam ni ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ jɔ Bol Mel kɛnɛ kumɛ ja̱a̱nɛ ca yio̱w yuɔr piny kɛn kä ɣöö dhɔl nuɔrä ti kɔn bakä käp. Wut ga̱a̱y mal mi di̱i̱t lɔŋ bakä käp. Bakä käp, kä bakä naŋ kä dirɛ, kä bakä naŋ kä South Sudan, ba ko̱r kulɛ wä tɛɛrɛ kɛn. So cɛ yio̱w yuɔr piny kɛ jɛ Bol Mel kɛ ɣöö kɛn dual kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mi canɛ lar ɣöö dhɔl kɔn, ɛ kä wä ba dhɔl ti wä luäk kɛn. So nɔnɔ, cɛ kɛ agitate ɛlɔ̱ŋ, ca kucɛ kɛn ɛ thuɔɔk puc, ɛ jɛ nɔnɔ. Kui̱ ɛmɛ nɛ dhɔr in cɔal kɛ news kɔn ca kam ŋä dämanä kɔn ti kɔn la gɔr kɛ news nhɔk nyin kɛl lɔŋ. Ŋäci rɔ ji̱ ram ɔ ji̱ ram kɛl kɛ ni nhɔk la gɔr ŋä duɔr kɛ pɛl kɛ tɛl lɔcä kɛ ji̱ lɔŋ. Kɛ ɣöö ni mi ci tuɔɔk dhɔr ram la gɔr jɛ ŋä. Kɛ mi nan ti lɛr kɛ ji̱ käny, pek mɔ mi wa jik mi rɔ kɛ guɛ̈ɛ̈n mi kɛ li̱w. Ci dee ni kumɛ ti tɔ gaat wec tɔ ni gaat Nasir puɔ̱nykiɛn, ca rɔ wä thilimu kä White Army. Gaat kɔn ti kɔn tɔ ni gaat ti kɔn ca jɔw nuɔrɛ ca liŋ kɛn. Mëë cä lar kɛ ɣöö yɛn ciɛmɔ ti jiath kɛn jiath mɔ. Ɛ bia ku guic rɛydɛ ci ŋuanɛ kɔn ti jɛ nan diɔk, ca rɔ thilimu kä White Army. Te di kɛɛl kɛ safe, te kɛɛl kɛ White Army. Run kɛnɛ muɔlä kɛ dɔŋ bi kuɛɛr kɛ dämanɛ kiɛn kɛɛl. So the same thing kä yɛn dhɔl diaal a ka̱p kɛ la naŋ kɛ tɔ. Cɛ ri mëë cä lar yɛ kan talpon ku bi a ruacɛ kɛn dhɔl kɔ ya käp tɔ tɔ mäni ti a käp kä Uganda tɔ. Banɛ wur kä dhɔl kɔn ya käp kä Uganda dee kä luny di. Dhɔl kɔn ya käp kä Uganda dee kä luny di kä yɛn dhɔl kɔn tiakä Nairobi bä. Tiɛɛr rɔɔdun mäni yɛn dhɔl kɔn tiakä kä Addis bä tiakä Gambel tiɛɛr rɔɔdun kɛ ɣöö ba na ka̱p. Bɛ la jiɛ yɛ guäth bɛ wä guäth ɔ. Bia guic la lat jɛ cɛrɛ mɛ la lat ni baŋ la kɛ la lar ni yɛ thuɔk mi cɛ jiɔ jɛn kɛ mia ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ni. La nɔŋ ni yɛn news jäŋä. Ɛn ɣöö ja̱ŋ jɛn kɛ mia lät ɛn. Cɛ la ben ŋän kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ni nɛ. Ɛ ba guic ɛn a kɛ bä teri di nyin ŋuan kɛ go̱o̱r ni di ba guic ɛ kɛ no, it's not. That's not my intention. Jɛn kuɛ la nɛn cem ti puɔ̱nydɛ juic dɔ di pany cɛ bä ra ba bä ruac kɛ yɛ kɛ puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ. Kɛ ŋän ɛn ba bä ruac kɛ yɛ kɛ wa lät kɛ kui̱ kɛ ɣöö di. Kui̱ kä ɣöö nuɔɔr di̱n jɛn. Nuɔɔr ɛmɛ nɛn ɛmɛ di̱n jɛn kä ŋä, kä di̱n jɛn kä ji̱, kä di̱n jɛn kä rat diɛn. Nuɔɔr ɛ generation, nuɔɔr ɛ nation. Nuɔɔr kɛ nɛy ti nation. Ciɛ cikɛ ram kɛl. Ɛ ŋän dɛŋ puɔ̱nydɛ run, cɛ rɛ mɛ lar jɛ yɛ run. Kɛ dɔŋ cɛ dee te thi̱n, bi rat diɛn bɛ nyɔk ɛ naŋ, bɛ nyɔk ɛ naŋ ɛ mission dan bɛ lat. Mission nuɔɔr ciɛ lɛ ram kɛl kä ruaadɛ, ni kä gua̱ndɔɔŋ kɔn. Lat kɛ jɛ kɛn. Cɛ la wɛ pek kä ram kɛl ba la ram kɛl, nu lat jɛ na diaal. Ŋän ŋa̱a̱th jɛ wä tɛkɛ ŋuan ni nuɔɔr tia piny, tia bi bɛ nhial ni bä. Cäŋ kɛl ba na lat kɛ den tɔaŋ ba lɛ nyɔn kɛ lat kɛn. Kä mi wa te thi̱n kɛ kä kɛl bä, and then bɛ ŋu lat kɔ jɛ mission kä wä nɛnɛ nuɔɔr, bɛ cuɔ̱ŋ lat nuɔɔr. Jɛn kuala ba kä yɛ mɛ, ba kä yɛ kɛ ciö nuɔrä, cä la ba kä yɛ kɛ go̱o̱r ni na ba ŋɔ guiyɛ na. Jɛn kuala jo ciarɛ jɛ ko̱ ŋa̱c jɛn cä larɛ, run bɛ tuɔɔk. Jɛn jo yi cä na wunä, ca yio̱w ya naŋ kä kɛm na. Ɛ wur in cɔal ɛ Bol Mel. Yio̱w ca kɛ naŋ kä kɛm na, thank you, bɛ guiy na walɛ. Yio̱w ca kɛ naŋ kä kɛm na Bol Mel. Kä ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kɛm na ba käp. Cɛ la kɛ last 2 weeks. Last 2 weeks cɛ la yɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ käp kä kɛm na. Kä cɛ kɛ mention ni ciöt kɛm na. Ɛn kɛm ɛmɛ bialɛ cɛ mention manɛ Pɛlɛbɛk, manɛ kɛm in te kä Arua, manɛ kɛm in te kä Kenya, kɛm ni diaal, manɛ kɛm in te rol, kɛm ni rol buny na. Cɛ kɛ mention kä diaal ɣöö ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba käp kɛ go̱rä kɛ ba kɛ bɛ naŋ ko̱r bi wä yiëë kɛ White Army. Ɛ cap diɛn nɔnɔ. Ɛ cap ya cäp ɛ kɛn nɔnɔ. So ɛ jɛ nan dee lar yiëë wä nɛnɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca thir mi ca jɛ thir gua̱n tɛ̈r mi jɛ kɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bec ni mi ca thir gua̱n tɛ̈r mi ca jɛ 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 la bec. Lakin thir gua̱n tɛ̈r mi ca jɛ la gɔaa ɛlɔ̱ŋ la luäk ɛna. La luäk ram mi ŋäc car, ram mi ŋäc car kä ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ la luäk jɛ. Ci ɣöö ram mi kui̱ car cɛ luäk. Ɛn la ruac jɛ ni ciaŋ ci ruac ni ŋän car ca nhɔk ni ruac ɛ bä bä ruac rɛy thor biɛl kä walät. Kɛ ma te puɔ̱nydä kɛ juey bä ruac ca nhɔk ni jɛ ruac. Believe me or not. Yɛn ram mi la guic jɛ dɔŋ ni nɛ di kɔn tɔ kä thim jɛ nhɔk ruac ciɛ wä nhɔk ni ruac. Ŋän la bä bi lar yɛ mi nan bi rɔ la̱t. La jiɔni yɛ jɛn kɛ mi a ben yɛn wä tiɛɛrɛ jɛ. Kä exactly mi cia gɔy lɛrɛ gɔaa la wɛ tuɔɔk. Ciɛ duŋ kam nɛ mɛ. Raan gɔr ŋä wä ka̱y mɛ lɛ ka̱y la̱t. Ɛn wä gaat ba kap kɛ kam nɛ ba kɛ yɛn ba wä kɛ niggas. Ɛn te pan ca ko̱r wä tuɔɔk ca kɛ wä tuɔɔk ko̱r. Ɛ ji̱ dam sɛriɛ te kɔn in tekä Uganda cakɛ moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ kiɛ kumɛ ja̱a̱nä ɛn ɣöö yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ba kulɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä jiäk kɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä jiäk ba kulɛ luɔc jɔw. Ca dam sɛriɛ ya kɔɔk kɛn kɛ ɣöö dam sɛriɛ ɛ South Sudan ni nyuur jiɛ ŋuni. Mäni mi nyuur kɛ ji̱ dam sɛriɛ kä Uganda ma dee wä nhɔk ni Uganda kɛn ɔ dee ti cat pälɛ kɛn dhɔriɛ ni ti cat kɛ ɣöö kɛn puɔr thieenä kɛn kɛ ti cat ci thieenä kɛn kɛ Uganda. Kä puɔr ci thieenä kɛn kɛ dirɛ thieenä kɛn kɛ Niger. Ɛŋu cikɛ wä kä Central Africa mɔ? Ɛŋu cikɛ wä kä dirɛ mɔ? Thieenä kɛn kɛ thɔŋ mi ɛŋu cikɛ wä thi̱n ɔ? Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn nɛnɛ ca kumɛ South Sudan kuɛ kɛ damu kä moyɛ kɛ yio̱w. Ɛmɛnɛ yio̱w ti kɔn i̱ cam kɛ yio̱w South Sudan. So kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba ja̱ŋ ku lo̱k kɛ ko̱r. Ɛn te di pa̱ny ca kɛ wä jɔɔc ja̱ŋ yɛn nyinyɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ci ku nyiny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ka ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä luäŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca ko̱r yɛn bi luäŋ ni jɛn ca dee mi di̱i̱t ca dee. Kä bialɛ cɛ lar yɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱r liɛŋä jɛ dee mi di̱i̱t ca dee kä bialɛ. Kä thun bä ba dee mi di̱i̱t ba dee kä derɛ kä kɛm ala pɛlɛ bɛ kä dee mi di̱i̱t ba dee kä kɛm in cɔalɛ Arua. Kä dee mi di̱i̱t bä ba nyɔnɔ kɛ dee in kɛm ni kɔn te kinyɛ kɛ bot kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn in jiɛ ba na na kɛn gɔny ca gɔny ni kɔn. So min dee ku lar yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ la bia jɛ bi liŋ kä Uganda kä Kenya. Palɛ jal gaat lueekä kä pal kɛ jal kä seat ni tin di̱t. Gaat kä pal kɛ jal kɛn. Jɛ jal na la rɔɔth na tëkä kɛɛl kɛ dholi ja̱a̱n tëkä kɛɛl dholi jur jɛ pal kɛ kɛn. Ara la wän jɛ duel gɔr rɛ bɛ luny jɔw. And then mi wa wä thiec bɛ wä ba duel gɔr. So bɛ thil guama mi ba jɛ ni kɛ. So guani ɣöö raan mi cieŋ a ci te guan tɛ̈r mi gɔaa mi la wä jiök go̱r rɛ guan jiök tɔw thi̱n. La ti kɛ ca̱r kä wä ni guan tɛ̈r mi bi diɛl kɛ jɛ di. A jɛn kuäl a noŋ yɛ news. So mi gui yɛn ɛ cɛrɛ mi ca nan kä Sudan kiɛ dɔl nan dan kumɛ kiɛ ma ɣɔn ni jɛ wä nakɛ ni nuɔrä. Wä thil jaŋ ni nakɛ a jɛn nan cia nɛn kä duŋ Sudan kiɛ biɛt. Thim ya loyɛ kɛn nä ya nä na kä Madani wä nakɛ ni nuɔrä ti ŋuan kiɛ biɛt. The same thing kä Uganda pɛny kɔn nakɛ ni nuɔrä bɛ lɛ ni biɛt bä thim bɛ lar bɛ lar ni ɣɔn kua käp ni kɛ noŋ kɛ kɔn nyɛn program nɛ mi go̱rɛ. Ɛn puɔ̱ny nɛ jaŋ. So min dee lar yɛ yɛn nuɔrä ti kɔn la liɛŋ ŋä kä social media la share jɛn video mi cia jɛ share jɔn nɛ. Ɛ broke news bɛ jɛ nɛ kä bɛ ben. A la share jɛ kɛ gaat before kärɛ nɛ ben ko tɛ gaat ti cakɛ nɛn kɛn ti̱ti̱. Kä tɛ ni ti cakɛ jɛ kɛ kɛn news ti kä wun nɛ jɛ nɛ kɛ mial rɔɔd nɛ. Ŋa̱c kɛ ni wä ruac nɛ na ca lɔɔr kueth nɛ na ko ca kueth mi di̱i̱t ca kam raar kɛn dhɔl. Dhɔl ikɔn dee na kulɛ luäk kɛn kä media. Ko dee na luäk kɔn naŋ ba kabɛrɛ ba kulɛ lat raar kɛn. Ci wä kueerä kɛn nyeri kɔn dee na ku luäk kä media ca media ŋa̱c kɛn. Ti kɔn ca media ŋa̱c kɛn wä dee kabɛr dee kulɛ jakä derɛ ŋal wä di news derɛ ŋal pɛth dee liŋ na diaal. Ca kanä kueerä kɛn. Kä canɛ kɛ bi luäŋ kɛ wä raan mi yɛ cuuth mi cɛ la̱t ciɛ la luäŋi. Canɛ kɛ bi luäŋ ɛn dhɔl tɔ kä canɛ kɛ bi luäŋ nyer la kueeth tɔ kɛ wä cɛ kam kɛ nɔnɔ ca jiɛ kɛn jiɛ ni nan guɛy kɛ kɛn ɛ gɔaa. Lakin duŋ ŋän dɛŋ kualɛ ram kɛl kɛn dhɔl tɔ kɛ ŋän ram kɛl kɛ nyier tɔ. Min dee la̱t ni jɛ dee la̱t ni wä mi ca ni la liɛŋ kɛ kɛn dee la jakä wä ba naŋ nhiam. Ba share kɛn kä ba wä nyɔ la̱t kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ba la̱t generation diɛn wä ta̱nɛ kɛ riɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä riɛk dan jɛn ɛn yɛn ŋuan ni nyiet kä yɛn ŋuan ni wun riɛk dan jɛn ɛn. Riɛk dan jɛn ɛn ca lar di̱t kɔn riɛk dan jɛn ɛn jɛn min jɛ guiy bɛ la thuɔ̱k. Kuɛ la guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛɛr ɛna. Kuɛ na mi cia tekɛ riɛk kɛ ram ɛ a juc jɛ riɛk bɛ ben bialɛ guɛy lɛɛr ɛ riɛk. Ba ŋän yɛn ŋuɛnä dhir la share ni kɛ video ti kɔn ci raan kɛ jiɛ mi ci raan bi video mɛ. Jɛn ɛ riɛk mi a ben ciɛ mi cɛ tuɔɔk kä pɛl bɛ mi cɛ tuɔɔk kä bialɛ mɔ. Cuɔnɛ kɛ pɛl ɛ tha̱a̱ kɛm ni dɔ̱ŋ cikɛ bi tuɔɔk thi̱n. Däk kɛ tuɔɔk thi̱n. Komi ɛ tuɔɔk kɛm kɛl kɛm ni diaal kɛ dɔ̱ŋ ba go̱r rɛ ni ba nuɔɔrä ba ka̱p thi̱n lɔɔrä sakin ŋuan nuɔɔrä ba ka̱p kɛ wun ni cɛ tuɔɔk guäth kɛl. Yɛn tiɛɛr ɛ rɔɔdun kä tiɛɛn ɛ gaat ko̱n te pa̱ny mi a ji̱ yɛn i̱ ciaŋ kɔn latda. Ciɛ ŋän dɛŋ latdä. Kɛnɛ kɔn ni nɛy ti kɔn tekɛ media ta̱a̱n tekɛ luk kɛ ta̱a̱n tekɛ man wärä diaal kɛ ta̱a̱n tekɛ ga̱a̱c bol. Lä nɛy ni ɣöö nɛnɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ man White Army kɛ ta̱a̱n nani tekɛ Ala mama mual dial kɛ ta̱a̱ nan tekɛ nyier dial ruac kɛ social. Lar kɔn ni ɣöö Nuɔɔr jɛ marɔɔdɛ. Nuɔɔr jɛ jäl kɛɛl. Nuɔɔr jɛ nɛɛr yɛ mɛ ba. Ɛ jɛ la lar kɔ. Tekɛ yɛn i̱ di kɔn la gui yɛn i̱ wun ni diaal i̱ dɔŋ ruac ni kɔn car cakɔ nɔŋ ni ruac car. Thilɛ kɔn time ciɛ ŋän thilɛ time. Diɛw jɛ ŋa̱c bol bä thilɛ time. Diɛw jɛ wun in cua lɛ kɛ luk thilɛ time. Diɛw jɛ ni diaal ruac thilɛ time. Mänɛ man nuɔr diaal la kuk raan rɔɔdɛ. Ko bɛ ben bɛ na bɛ jɛ jɛn kɛ mial rɔɔdɛ ni. Yɛn nuɔrɛ naŋ jɛ very serious. Män yɛn i̱ di kɔn tiakä Jubɛ ko gaatkun tekɛ Uganda, gaatkun tekɛ Kenya. Bia guic cärɛ mä dɔŋ pɛnɛ kä nɛy di kɔn gaat mi̱thkiɛn, lakin män yɛn gaat dee riaŋ riaŋ bakä, män yɛn gaat kɔn ti kuänikun kä Jubɛ bakä ka̱pä kɛ Kampala bakä luɔc jɔw bia nɛn. Bia liŋ cäŋ kɛl ɣöö ca gaat ŋuc akä käm ni ciëndiɛn. Cuɔrɛ but nɛn ɛ bɛ pee gaat nɛn ti kɔn mi̱thkiɛn ti kɔn tekɛ kam ni kärɔ̱diɛn. Wɛɛkɛ wɛɛnä Kampala. Wɛɛkɛ wɛɛnä Kampala bia liŋ. Kä bia nyɔn kɛ liɛŋ bä cɛ jiɛn cɛ wä Nairobi ca na wä kam ni kɛ Nairobi cɛ gaatkun tɔw thi̱n. Ɛ kɛl nɔnɔ kɛ kui̱ kä kɛ nyin nɛy dee ti kɔn la nyin kumɛ ni, cɛ ri mi ciaŋ ɛ ɣöö cɛ wä Pangak, cɛ bok wä run ba thilɛ ŋu gɔaaɛ, kɛn tekɛ preparation ŋarɛ tuŋɛ, tiakä preparation ŋarɛ tuŋɛ wunɛ ni bɛ moc wä jum kä tuŋɛ ɛn tɛt at any time. Ɛn tɛt kɛnɛ nuɔrɛ kɛnɛ kɛl kɛl kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ba moc wä jum at any time. Nyin ŋarɛ tuŋɛ riak run kɛ ni kɔn tiakä tuŋ jɛ riak run kä. Riak run kä kui̱ kä wunɛ ni ɛn ɛ bi bɛnɛ ŋot ɛ bä bɛ yɛ wä jum. Amäni yɛn gat kɔn te Bentiu cuɔrɛ nin. Amäni yɛn gat te kɔn in te rɛy lɔkä, amäni yɛn gat kɔn kɔn diaal cuɔrɛ nin. Nɛnɛ ɛ ko̱r mi ca design mi go̱r kɛ ba nuɔr ba destroy ba campaign from 90% to 40% according to plan diɛn in jaak. Nuɔr ba campaign from 90% to 40% nuɔr bɛ kuɛ̈a, ba kɛ jakä wä bi kuɛ̈a nuɔr. So min dee lar yɛ a jɛn wunɛ ni yɛn, gɔaa ni ɣöö banɛ kɛ share an information ni kä ɣöö riɛk ɛmɛ, duŋ cärɛ mɛ kɔn ni kɔr tini kɛ media ran kam da̱ŋ ku la bä riɛk ɛmɛ mɔ diɛlɛ kɛ ji̱ Africa mɔ ci mɛ lar jiɛ tha̱a̱ŋ nath. But kä kɔ kɛ ɣöö ɛnɔnɔ gat dämaar, ɛ gat nyimaar, ɛ gat waydä, ɛ gat malɛn, ɛ gat gat malɛn, ɛ gat gatdä, ɛ gat nyaadä, ɛ kɛ nak ɛ näk ɛ tɔ. Bä kulɛ wä generation kualɛ mi bi kulɛ ben kɔɔr ɛ bɛ la ŋa. Jɛ la jiö yɛ riɛk ɛmɛ cakɔ bi pal generation mɛ te pinyɛ. Riɛk ɛmɛ bi nɛ thul lap kɔn, kɔn ɛ dɛɛn bi nɛ thul lap kɔn. Tha̱a̱ŋ kun guɛc jɛ kɛn cärɛ mɔŋ, cärɛ kɛ ruac, cärɛ kɛ ɣöödi. Riɛk jäŋ ɛmɛ bɛ thuɔ̱k wi̱i̱da ci nɛ bi go̱r bɛ wä kɛ gaat tɔ ti kɔɔr ɛ tɔ. Nɛ gat riɛk yɛn tɔ thil riɛk bikɛ jɛ. Lakin riɛk bɛ thuɔ̱k wi̱i̱da kɔn. Kɛ kɛ nath Kiir, nath Bol Mel, nath ŋa̱a̱nɛ bɛ thuɔ̱k wi̱i̱da kɛ kɛ. Cɛ generation da mɔ cɛ bi, cɛ generation bä jɔwda mɔ cɛ bi cop. Jɛn dee lar yɛ, la lar jɛ yɛn ciaŋ riet ɛmɔ. Kä ɣöö bi na wä ja̱a̱ŋ, bi na wä ja̱a̱ŋ, ko mä ken na wä ja̱a̱ŋ ti ci bi cuɔ̱ŋ, ma nɛ ko̱r pɛlɛ bɛ ma na yɛn ni kɛ cikɛ bi cuɔ̱ŋ. Bikɛ cuɔ̱ŋ kä nɛ kua̱r kɔn bi cakɛ bi lony mä kanɛ ko̱r yɛn tɛɛr. Cäŋ yɛn ɛ ko̱r yɛn tɛɛr ɛ ca tɛɛr ɛ gɔaa ɔ, cɛ cup ni puɔ̱ny ni kua̱r ɛ kiɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Kɛ cu puɔ̱ny ni gan kiɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱r nan ni ba ko̱r kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱r ca bi ka̱p cuɔ̱ŋ, mä dualä kɔn ni ba kɔn bi jiɛk guäthdan, mä ka̱n ɛ wä guäthdiɛn. Raan mä kä riɛ ma, la kui̱ jɛ ɣöö ji̱n wut. Kui̱ jɛ ji̱n ciek. Ni ciek la ma ciek bi wä nyaŋ ŋu bä nyieny jɛ ni, bä nyieny jɛ. Mi ciɛ ma bɛ ŋa̱c ɣöö guäthi bɛ ŋa̱c go̱r, nhɔk ko̱rɛ. Lakin raan bä la ba man i̱ ciek ni ciaŋ. Nyaŋ ŋu, nyaŋ ŋu, nyaŋ ji̱n ciek. Nyaŋ ŋu, nyaŋ ŋu bɛ raar, nyaŋ ŋu bɛ raar. La jiök ni ji̱n ɔ ni ciaŋ, ɛ män. Jiök ji̱n nyaŋ ŋu bɛ raar, nyaŋ ŋu bɛ raar. Yani ba i̱ dhɔl kɛ dhɔal mi cäŋ cieŋ mi ci dee dhɔl bɛ i̱ dhɔl. The same thing kä wut mi la ba bä jiök ni ji̱n ciaŋ ŋu bɛ raar ba man ni ji̱ cieŋ ni ciaŋ ba i̱ dhɔl ɛ wut. Bɛ i̱ dhɔl for life ba i̱ dhɔl ɛ wun diaal. Ɛ jɛ la gɔaa kä ɣöö yɛn message mi cia jɛ la ja̱ jɛ kɛɛrɛ jɛ ni wun nɛ gaat kɔn tekɛ kɛ dangerous kä Kenya, kä Uganda, kä Ethiopia gaat kɔn ŋuɛnɛ tekɛ kɛ dangerous. Thukɛ duel gɔrä ca lar jɛ kɛ kɛn. Thukɛ kä university ni thi lar mi jek raan ni. Nyuurkɛ cäŋ thi mi jek raan ni. Te pa̱ny ca kɛ nyɔk lëë kap kɛ kɛn te di pa̱ny. Ba na kap kɛ Kenya mi lar yɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ cɛrɛ kɛ duŋ Uganda. Bi tha̱a̱ŋkun bɛ wiee wänɛ ca gaat kɛ käp. Ni tha̱a̱ŋkun di ŋuan kä yɛn ni kɔn in tia raar kä tia rɛc kä tia kä America mɛ kä tia kä Australia tia Canada. Ɛ run bia bä wee ca gaat kä käp. Kä kɔn diaal ŋuan in kɔn te gaat kä kɔn kä Africa ya gaat kɔn naŋ kä Africa ni nɛ bikɛ wä gɔ̱a̱r ŋun. Ni run bia wä ca gaat kä käp duel gɔ̱a̱r. Ni gaat wä dɔ̱ŋ ba käp duel gɔ̱a̱r. Ni gaat ku dɔ̱ŋ ba kä käp duel gɔ̱a̱r. Ciɛ dee ŋa̱c in la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Ko ji̱ raan mi cia gaat yɛn jɛ kä te plan ti jiɛ. La go̱r wä bi la aware wä ji̱ mɛ bɛ te cuŋä. Gu Jubɛ ti cuŋä kɛ jɛ gua̱n tɛ̈r. Ci bi la na thilɛ ŋu kɛ gaat ŋu. Te pɛ lar kɛ ni ɣöö ɛ kɛm dhɔaar in cɔal ɛ dirɛ ɛ bialɛ kärɔa, ciɛ kɛm bialɛ kärɔa. Lan ni yɛ secret ɛmɛ, ciɛ kɛm bialɛ kärɔa, ciɛ kuën yɛ kɛ last month, kɛ last 2 weeks. Cɛ jiön ni ɛn kɛm ni kɔn diaal ca yio̱w yuɔr piny kä ba gaat ɛ ba käp. Ŋäc yɛn ɣöö dɔ̱ŋ mëë ruacɛ ɛ lat ni jɛ baaŋ lɔrä. Ŋäc yɛn ɣöö mëë latdä, mëë ruacä, dɔ̱ŋ latdä ni jɛ baaŋ ɣöö ba gaat, kä dɔ̱ŋ gaat kua kap tɔ. Kä tɔ̱ nɛ gaat kua kap tɔ. Kä tɔ̱ nɛ gaat kua kap tɔ. Aha, ba dɛ lɛl di. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ car ni kɛ jol ɣöö den ɛ gaat kuɛ luec yɛn a mi wee tuɔɔn rial rɔ kɛn, rial rɔ kɛn bia rɔ dum gɔt wä mi cuoth kɛ yɛ. Yɛn ɛ jay ɛ wiaa mar rɔ dhɔlkun, mar rɔ ŋuɛnä. Kɛ ɣöö mi ka̱rä mar ŋuɛnä ŋot ɛ käp ɛ kɛn ja̱ŋ bɛ kɛ bɛ jak kɛ ba rɔ nä kɛl ɛ ŋuɛnä. But cäp in gɔaa ya cäp ɛ dhɔl mi cɛ nen kä dhɔl ji̱ käny. Ɛn ɣöö ca rɔ wä thilɛ mi kä White Army ni di jɛ nan diɔ̱k. Ca rɔ wä thilɛ mi kä ji̱k mi̱i̱r kä garä. Cikɛ wä nyuur kɛɛl ɛ garä, cikɛ wä cakɛ garä yɔr mac. Which is a good deal. Cikɛ wä garä cakɛ yɔr mac. Ɛ jɛ la gɔaa nɔ. Ca mäckiɛn thop kä cikɛ nyuur, ca kɛ nyɔk luc mäckiɛn, cikɛ nyuur ɛ gat manäkiɛn. The same thing kä yɛn dhɔl diaal, yɛn wä diaal a ka̱p kɛ la naŋ kɛ manä jɔrɔl ɛ kun. Ɛ jɔrɔl a cär ɛ gɔaa. Ji̱n jɔrɔl a cär ɛ kɔmɛ a inaŋ. Ɛ wä yieth kä ciɛ muɔɔrä. Ŋäcni jɛ wä cär kä wä nɛnɛ. Wi̱i̱ nän ɛ gaat gulɛn. Wi̱i̱ nän ɛ gaat wacdu. Wi̱i̱ nän ɛ gaat nääru. Wi̱i̱ nän ɛ gaat dämuɔɔr. Kä ɛn gaat ku ti kɔn ci kueŋ kä Uganda bä. Bɛ wä bɛ kɛ wä nyɔk ka̱p kä Uganda. Ɛn gaat ku ti kɔn ci kueŋ kä Uganda, bɛ wä bɛ kɛ nyɔk ka̱p, bɛ kɛ bɛ nyɔk naŋ ko̱r, ɛ ji̱n dɔ̱ŋ ci gaat ku käp. Mɛ kɛ safe thin, ɛ ji̱n gaat ku tekɛ kɛ safe haven, but mɔn cɛ nyuɔnɔ. Mɔn wɛ ka̱p nɛ Kampala ɛn gaat. Ɛ te pɛc käpä na Kampala ni ruac ni mɛ käpä gaat kä Kampala. Käpä kɛ Kampala te pɛc ni ruac ni mɛ käpä kɛ wä ni car. Mi gaat wä cie wä kila bɛ käp ni kɛ Sudan kɛ ji̱ macakɛl ni käpä ni kɛ. Käpä ni kɛ. Kä dhɔl nuɔr la jɔr ji̱ thiec ji̱ nuɔr kɛ ji̱n ja̱ŋ. Mi wä ŋän ja̱ŋ ben ji̱ wär, mi ŋän nuɔr ben käp. Ni ruac ni mɛ. Mi ci wä ŋän nuɔr ben käp. Mi ci wä ŋän ja̱ŋ ben ji̱ wär. Mi ci wä ŋän kuɔcɔ ben ji̱ wär. Lakin mi wä ŋän nuɔr käp ji̱ naŋ ji̱ dual lɔrä. Tɛl pɛc lo̱nydiɛn, gaat lo̱nydiɛn. Liɛŋ muɛŋ kɛ thäm. Muɛŋ kɛ thäm yin diaal, muɛŋ kɛ thäm, muɛŋ kɛ thäm. Lo̱nydiɛn gaat ɛ tɔ, kä kɛm bialɛ. Cakɛ wi̱i̱ kä kɛm, kä bialɛ, cakɛ naŋ kä thi̱ji̱n. Mi mɔ nuth mɛ thiekɛ, cakɛ naŋ kä thi̱ji̱n mi thiekɛ, kɛ dirɛ, kɛ Kampala. Thi̱ji̱n cakɛ naŋ thi̱n, cakɛ wi̱i̱ kä thi̱ji̱n bialɛ. Mi ku, mi ko̱ thiekɛ kɛ na, cakɛ wi̱i̱ thi̱n, cakɛ naŋ kä thi̱ji̱n duŋ mɛ te kamɛ bialɛ kɛnɛ Kampala. Kä ca wä bakɛ nyɔk woc bä kä kɛm Kampala, kä kɛm mɔ bakɛ naŋ ni thi̱ji̱n yi̱t Kampala mɛ ka yio̱w. Go̱o̱rɛ ni duŋ yio̱w ni. Kä yio̱w ka ni kä kɔn. Ɛ kɔn nɛy ti cäŋ nɛ South Sudan ti kɔn yio̱w thi̱n. Ɛ yio̱w ti raar kɛ yio̱w ti ka liɛm kɛ ni kɛ rial, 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 rial kɛ ba kulɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Te ni pany banɛ cok kɛ banɛ luny ni gaat. Ba kɔn nyɔk mɛ kɛ riɛk kä wä yio̱w ti kɔn den kulɛ dol. Den kulɛ luɔk ni nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn ti kɔn ŋa̱c ni gua̱n den ɛ luɔk. Te pany ba lan wä ba luny ni gaat. Ko ja̱ŋ muc ni kɔn kɛ ri. Bädhɛl ba lan dol yio̱w kä wä nɛnɛ kä banɛ rɔɔdan rial kä ba dol yio̱w kä luɔ̱ny nyin gaat kɛ yio̱w kä Uganda kɛnɛ Kenya kä nyɔkɛ ka bä naŋ kɛ South Sudan. Ɛ rɛwdɛ min dädiɛn kä America mɛ gaat diaal kɔn te America mɛ cɛ warɛgak dee tha̱a̱ny in South Sudan ɛ wä nööŋ kɛ. Gaat ti kɔn te kä thiec jiɛn cɛ warɛgak tha̱a̱ny ɛn wä nööŋ kɛ. Yɛn dhɔɔli kɔn tia̱a̱ kɛ ji̱ riɛm ni kɛ gaat ti kɔn mäni yɛn nyierä ti kɔn iran. Ɛ mëë dal a päri police kɛ ciöl a lo̱w ay police kam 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 ca gak kɔn cɔwdä. Ti kɛ riɛn ruac nɛmɛ. Mi ti kɛ macakɛl ni ca la abuse ni ti kɛ ŋa̱n ɛn ruac nɛmɛ kä kumɛ tuam ɛmɛ ti kɛ riɛn ba ba i̱ deport ba. Ɛ mi ca rial kä ja̱ŋ cɛ rɔ jiɛ baŋ. Ja̱ŋ cɛ baŋ kɛ cɛ kɛ jiɛ. Yɛn nuɔɔrä ti kɔn in tia̱a̱ kä America mɛ kɛn Australia kɛ Canada. Yɛn gaat yɛn ŋä gɔaa bä ruac kɛ yɛ kɛn jɛn this week mi wä puɔ̱nydä wä pɛl ɛ gɔaa bä ruac kɛ yɛ. Thank you kɛ tay wuɔl ko ci ŋä bɛ guil cäŋ, ci ben cäŋ. Thank you so much. Kɛ ram kɛl, John tay wuɔl, ram mi di̱i̱t kä di̱t pan gak cɛ ben cäŋ mɛ cɛ puɔ̱nydä dual. Cɛ ŋä bɛ guil cäŋ. Thank you kɛ tay bila ta lɔc nhiam nuɔrä diaal wä mɛ ci lat ci lɔc tɛth kɛ ji̱ kɛ wä ram du mi cɛ bɛ guil cäŋ. Cɛ la bä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn jɛ, la pɔl puɔ̱nydu, la pär puɔ̱nydu. La pär puɔ̱nydu, bi puɔ̱nydu la pär ciɛ pan. Ci puɔ̱nydä la pär nyɛn cɛ lɛ bä lät ɛ walɛ mɛ pan ci puɔ̱nydä pär ya la bä muɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mi ŋi̱i̱c jɛ jiäŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ ni bikä. Nɛ ɣöö cɛ rɔ thor, cuɔ rɔ thor kä luɔ̱n bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn mi an muɔ̱ɔ̱ŋ bi ci puɔ̱nydä la pär. So jɛn dee lar yɛn wärä diaal ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ sharing ɛ guil naan rɔɔdiɛn. Mi cɛ tɛɛr ram mi canɛ guic ciɛ ɣöö ciɛ mi cɛ gaat mi̱er kä pɛlɛ bɛkɛ. Ŋa̱c yɛ jɛn go̱o̱rɛ yio̱w lakin ciɛ mɛ bä lar ɛŋɛn. Diaak ku guic yɛn nuɔɔrä ɣän wä nɛnɛ nɔ lat ni lat yɛ mëëdan. Gaat kä Kiɛny ɛ tiɛɛrɛ kɛ. La ruac ni gaat ku jun kɛ wä rɔ jäl ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy Kenya. Amäni rɛy Nairobi. Cuɔr ruac ɛlɔ̱ŋ. Cuɔr jäl ɛlɔ̱ŋ, sorry, cuɔr jäl ɛlɔ̱ŋ. Jiɔ lueek gaat. Ɛ wä kɛ jäl wi̱c caarä ba rɔw jakä niggas ni jɛ lɛr kap cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Kä ko̱r ɛ kam ni kiɛn kä kap kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn gaat lueek ɛ kä kam ni. Especially te pany ci Uganda cɛ na fazu ko yɛ yök kɛ jɛ. Kenya go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱m mi dee dɔɔm ni naath mi dee kulɛ wen nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ la niggas. Kä dɔ̱ŋ dee tok kä Kakuma yɛn ji̱ Kakuma tiɛɛr rɔɔdun kä rial rɔɔkä. Cɛ kɛ duŋ a nyuak kɛ dan dɔ̱ŋ dee rɛ nyɔk ben dee duŋ a rɛ nyɔk ben and then dee go̱o̱rä ba yɛ kap ba yɛ yan ba yɛ luɔc South Sudan. So kɛ tha̱a̱ŋkun bikɛ la victim ni kä sijin gaat tha̱a̱ŋ gan bikɛ la victim dɔ̱ŋ dee kɛ yiɛn dee wä ram ɛ cɛ ran ni ram ɛ cɛ ran lɛl ni ram ɛ ran lɛl dee pär yiɛn lɔrɔ. Kɛ go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ wä East Africa mɛ kɛ liw go̱o̱r ni yio̱w. East Africa mɛ kɛ luni ni miɛth mi a kɛ ya mu yio̱w ran ɛ kɛ jiɔ wä nä ŋu mɛ dee bɛ na run. Ta East Africa ɛ kɛl mɔ kärɛ ni kui̱ wudun yɛn nuɔrɛ ɛn wä East Africa mi cia riŋ thin ɛ yio̱w ruac ni yio̱w thin. Mɛ a jiɔ wä nä ŋu mɛ dee pɛn bi moc kɛ 100,000 kɛ bi moc kɛ 100 kɛ dirɛ kɛ 10,000 dee ji̱na. Kɛ ji̱n ajnabi. Ɛ jɛn nɔ yɛn muɔcɛ ŋä kɛ tham. Ci puɔ̱nydɛ yɛ päär. Jɛn bä lar yɛn nuɔrɛ diaal. Tɛ gua̱th ti ŋuani diɛ wä thi̱n kɛ nyɛn yuɔdan, but cɛ ŋä tiam ɛlɔ̱ŋ, but thilɛ ŋu bä. Jɛn ciaŋ nɛn cɛn cia yɛ ran gui̱n ŋuɔrɛ cɛ ŋuɔk mi la tɛ dee ni ciaŋ cɛ yuth. But thilɛ ŋu bɛ nyɔ cam kä. Bɛ nyɔ mɔ cam cam. Bä tëëdɛ nyɔ cuɔ̱ŋ agɔaa. Ɛn bɛ lɛ muhim bia dɔl. Bä tëëdɛ nyɔ cuɔ̱ŋ agɔaa. Kɛ ɣöö mi cɛ i̱ ci ŋuɔk thor ni bi rɔl bi thok nyɔ, bi tëëdɛ nyɔ cuɔ̱ŋ agɔaa. Bä tëëdɛ nyɔ kueŋ thok dɛn dɔ̱ŋ bɛ kulɛ tëë gɔaa mi bi ŋuɔk ɛ rɔ nyɔ loc thi̱n. So ɛn jɛ nɔnɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn tëk. So mi wee ciɛ wee nhial kä bɛ la gaak kɛ dhurar kɔ ca bil nɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath dee ŋäcɛ, ŋäcɛ dee ŋäcɛ jur ŋäcɛ, cɛ nuän. So ɛn jɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Min dee lar yɛ. Well, thank you so much ni ti kɔn in cia participate kɔ cia ŋä guil kɛ cia ŋä gɔrä kä. Lɔc tɛth kɛ yɛ. Man yɛn ni ti kɔn in cia pal kɛ kui̱dä bä ci lɔc tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Bä jiɔni yɛ cä cop wi̱i̱ ladä. Banɛ lɛ jiɛ kɛ mal run kɛnɛ muɔl mi wä puɔ̱nydä rɔ dɔŋ bɛ lam parɛ nɔm puɔ̱nydä. So banɛ la jiɛn kɛ mal. Bɛ la ba bɛ la news lakin tiɛn a gaat. Kuanɛ duŋ bialɛ kuanɛ jɛ follow kɔn diaal yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duŋ bialɛ kuanɛ jɛ follow duŋ Uganda. Kuanɛ jɛ gucɛ gɔaa, kuanɛ jɛ follow gɔaa. Cuɔnɛ jɛ päl. Mänä duŋ kam ni cuɔnɛ jɛ päl, kuanɛ jɛ gucɛ gɔaa kɛ wä ba kɔn, ba ɛn yɛn gua̱a̱ nan ni ci duɔth mɔ safe kä kɔn. Ɛn gua̱a̱ ti kɔn ni ci duɔth tɔ safe kä kɔn di ca la luaŋ kɛ bo̱o̱nä kɛn ja̱a̱ŋ. A jɛn wä mi tanɛ kɛ neighbor kan ca luaŋ kɛ bo̱o̱nä kɛn. Ba lɛn dhɔran kɛ li bok kɛ jɛ. So safe, safe, safe in gɔaa kä kɔn kɛ kɛn jiɛran kä kɔn. So kɛ ɣöö nɛ kɔn te kä Jubɛ ca kɔn kɔak kɛn to the maximum. So cɛ na cɛ lɛ wä kɔn ni jur. Te di pany yɛn, ni di kɔn ti te gaat kä Uganda kɛnɛ Kenya kɛ Ethiopia tiɛɛr gaat. So ruacɛ kɛ gaat, tiɛɛr kɛ, kɛ tiɛɛr kɛ pa̱nykiɛn kɛ tiɛɛr kɛ rɔɔdiɛn. Cɛ rɛ mɛ cɛ la dhor ya kɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, bi Kuoth bɛ kɔn gaŋ, kä bɛ gaat kɔn bɛ gaŋ. Pal nɛ kɛ Kuoth bɛ gaat kɔn bɛ gaŋ. Ɛn kɔn canɛ dit. Ɛn kɔn nɛ ti canɛ dit, lakin pal nɛ kɛ kui̱ generation kä ɣöö bi Kuoth bɛ kɛ gaŋ ten de ter jäŋ. Kɔn nɛ ni gaat ɛn te di pany. Jaŋ te pany nɛ ni gaat. Pal nɛ kɛ ɣöö Kuoth bɛ gaat nuɔrä bɛ kɛ gaŋ ter jäŋ. Ŋuanɛ nuɔrä ti nyin tiɛn de kɔn bɛ gaŋ ter jäŋ. Ci jaŋ cɛ kɛ buŋ a wɔgu. Kɛ ci bum nɔ bɛ kɛ thu. Bum nɔ ɣöö derɛ ka a wɔgu. Jɛn banɛ gaŋ ni jɛ. Duun jäŋä bɛ jɛ. Guɛ jɛ tha̱a̱ŋ na cierɛ mi duun tiit, lakin duun jäŋä bɛ jɛ. Duun jäŋä biɛ guic cierɛ mi duun tiit, ba duun jäŋä bɛ jɛ. Mi ti guäth nan kɛ ɣöö ca wä Jamɛl ciɛ la ŋäc ŋuɔ̱k ɛ cɛ gɔ̱a̱ŋ. Mi ti thiäkä kä Jubɛ, ciɛ la ŋäc jaŋä bɛ jɛ duundɛ. Mi ti thiäkä kä Jubɛ, ciɛ la ŋäc duun jäŋä bɛ jɛ. La ŋäc ni ti kɔn tɛ nɔn ti kualɛ guic duun jäŋä nɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn duun jäŋä bɛ jɛ. Yɛn ni ti kɔn tia thiäkä kä Jubɛ ti nyuɔrɛ kɛ jɛ kɛɛl, tia kɛ luɔm ti ja̱a̱ŋ, tia kɛ mäthnikun ti ja̱a̱ŋ, yɛn nyɛrɛ tia mäthnikun nyɛn wä diaal, 90% kä Jubɛ, ci ŋuan ni män nyɛrɛ kɔn mäthnikiɛn ja̱a̱ŋ bä män. 90% kä nyiɛ kɔn kä Jubɛ, ci ŋuan ni ti kɔn mäthnikiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. So ɛ jɛn nan dee lar yɛn wian ɛmɔ wä 90% tɔ, ɛ palä kɔn kɛ dɔŋ bikɛ thi jɔanɛ 90% ku carɛ nuɔr bi lɛ bi destroy. Ɛ palä kɔn kɛ 90% ti kɔn ci wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ ca dhɔran bi noŋ jɔk ɛ kɛn, ca dhɔran bi noŋ juey ɛ kɛn. Ɛ bɛ pen ɛ kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn, ɛ palä kɔn kɛ wä nɔ. Kɛ 90% cia nɛn yɛn nuɔrä. Yɛn ɛ kɔn tiakä Jubɛ cia ŋäc yɛn wä wiarikä. Ŋäc yɛn wä lär yɛn ɛmɛ gɔaa. Lakin 90% ca kɛ damage. Ba thilɛ ŋu. Ɛ jɛn wä bi Kuoth bɛ nɛy ti kɔn ci duɔth. Kä nyier kɔn te kä Jubɛ nyier ya diɛn luɔ̱ŋ kɛ ga̱a̱ŋ ti nhɔk kɛ nuɔrä. Bi Kuoth kɛ luɔ̱ŋ kɛ ga̱a̱ŋ kɛ te nyier gɔw. Ni kɛ Jubɛ te nyier gɔw ti nhɔk kɛ lɔc jiɛn lɔc nuɔrä. Lɛm ni wä dhuruf cɛ kɛ naŋ kä Jubɛ. Te nyier gɔw, mäni nyin gɔw, män nath nyin gɔw ti ca ja̱ŋ ca go̱r kɛ ni raan thiee kɛ ja̱ŋ. A cäŋ bi raan li̱w kɛ buɔth bi raan niɛn tini cɛ la go̱r bɛ wä dee thiee kɛ ja̱ŋ. Kä tekɛ ni kɛ Jubɛ. Kä ca ja̱ŋ ca kɛ nhɔk kɛn. Kä tekɛ ni kɛ Jubɛ. So jɛn dee lar yɛ wä yɛn nyɛri kɔn ti luaŋ ciö nuɔrä kɛ ga̱a̱ŋ ti kar rɔɔdun yɔr kä ja̱a̱ŋ. Cɛ la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Cu ram mi nani ca dhal a dhuruf kɔn dhuruf la dhal na. Ram mi nani ca dhal a dhuruf ci rɔ yɔr ja̱ŋ ma ley bä. Ca idɛ kuɔ kɛ wä ji̱n mi wur yɔr ja̱ŋ kɔ dhuruf ni jɛn. Kɔ te mi go̱o̱r ni jɛ kɛ jɛn ja̱ŋ te ni jɛn kuɔn ni ja̱ŋ. So nɔnɔ, mä te dun mi tɔt mi jek mi cam kä ja̱ŋ ma lec mi wi̱i̱ lɛ wä ilɛ wä kɛ jɔk cä kɛl ba ilɛ bi tui̱t bä kɛ nuɔrä. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Amanɛ ŋuanɛ nuɔrä. Yani tɛ ŋuan ti nyin ŋuan ti la guey kɛ ni ɣöö dee kɛ dee raar ɔ jiɛ ciek jäŋ ɛmɛ dɔa mi di̱i̱t mi dɔa lom. So ŋa̱c jɛ nɔnɔ kä Jubɛ thaban becɛ. Ca yɛ jek nɛn dɔa jäŋ cä rɔ dho̱o̱c ji̱ kɛ ɣöö kui̱ jɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r ni mi camɛ. Ci ku bɛy ni nyiee kɔn. So jɛn dee lar yɛn kɔ nyiee kɔn ni kɛ dɔa jäŋ mi di̱i̱t dɔa wur jäŋ wɛɛ kɛ jɛ kɛɛl. So dee lar yɛ dee jɔn yɛn ɛnɛ riɛk ɛmɔ pal ni kɛ kui̱dɛ kä ɣöö nɛnɛ bi nyiee kɔn kɔn te kä Jubɛ bi Kuoth bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ wä lɔcdiɛn ba nuɔɔr ba nhɔk kɛn cäŋ tekɛ kɛ dhuruf ba nuɔɔr ba nhɔk kɛn. Ɛ jɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈nɔ bi mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl nhɔanɛ nuɔɔr. Nhɔanɛ ɣöö kɔn nuɔɔrä. Nhɔanɛ jɛ ɛ ɣöö kɔn nuɔɔrä. Nhɔk nuɔɔr. Ɛ cäŋ dɔa nuɔɔrä ɛ dɔaru. Ɛ cäŋ ɛ can nuɔɔrä ɛ candu. Ɛ cäŋ ɛ nyan nuɔɔrä mɛ mɔny can ɛ nyimuɔɔr. Ɛ cäŋ ɛ cieŋ nuɔɔrä mɔny can ɛ nyimuɔɔr. Ko kärɛ go̱rä ba cɔwdɛ ba wä nä nakä cɔwdɛ kɛ kui̱ nuɔɔrä. Mɛ a cɔwdɛ nä ko̱n nuɔɔrä ɛ nyimuɔɔr. Mɛ ca däman nä ko̱n nuɔɔrä ɛ dämuɔɔr. So kɔn ka̱p nɔ ran kɛɛl a nuɔ̱ nhɔanɛ rɔ̱dan. Cu nhɔk ni ɣöö nɛ ram ɛ maar kɔ kɔn jɛ. Ɛ bä ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö maar kɔ. No. Ruac ni kɛ raan kä mɔk ni kɛ raan kä luäk kɛ car. Kɛ ɣöö ram ɛ käm ji̱ car di̱t ni jɛn kä ram moc ji̱ yɔw. Sometime ram moc ji̱ advice ɛ walɛ mɛ dee lɔ juc niɛn kɛ jiö lakin mi yɛ jiɛ ram ɛ cuɔm ji̱. Cɛ mɛ yɛ jiɛ ci gat tay ben cɛ mɛ nyuun wä kɛl cäŋ. Ciɛŋ kɔn ciɛŋ juɛt ɛ pär. Kɛ ɣöö ram bɛ ilɛ mɔk ji̱ bɛ ilɛ bi cuɔm diaal ɛ bi car ni ti nyin ŋuan biɛn ti kɔn ni car bikɛ thil. Cäŋ nɛ puɔ̱nyni mɛ bɛ nan bɛlɛ wä. A jɛn ta̱a̱ dɛny ciaŋ. Kä ɣöö raan mi cɛ tekɛ mi ciɛ mi̱et. Bialɛ wä nyuur kɛ jɛ kɛɛl. Cäŋ ɛ 1 hour kɛ 30 minute ŋuan kɛ lɔŋ. Bi Kuoth a puth kɛ na. Kɔn ruac ni kɛ nyiee manɛ kɔn ti kɔn te dhuruf ti kɔn cɛ tekɛ Jubɛ bä. Kɔn ruac diɛn päl. Kä ruac ni kɛ dämanɛ kɔn ti kɔn tekɛ Jubɛ ti kɔn te dhuruf ni. Ti kɔn nyuur ran kɛ kui̱ dhuruf ni. Ti, alhamdulillah ŋot ɛ thin wär mi yɛn yuɔr piny wi̱i̱ amärä mi nä rɔɔdɛ. Jɛ ni gɔaa nhakä. Bɛ thin wär mi yɛn yuɔr piny wi̱i̱ amärä nä rɔɔdɛ jɛ ci ja̱ŋ ŋa̱r yuɔr piny kɛ buɔth. Ɛn buɔth ca thin kä Jubɛ kä thin wär mi yɛn rɔ nä ŋa̱p kä thin nyan wär mi yɛn rɔ nä ŋa̱p. So dee jiɔn ni yɛn bɛ la tɛth lɔaac yɛn nyan wär kɔn nhɔa nuɔrä. Kɛ kar rɔɔdun ni yuɔr piny wi̱i̱ amärä kar rɔɔdun nä ŋa̱p. Gɔaa lɔŋ ɛmɛ gɔaa. Cu duŋ bialɛ kɔn diaal guɛy ni jɛ kɔn diaal. Kan telephone ɛ kɔn guɛy ni gaat kɔn kɔn tekɛ bialɛ go̱r ni kɛ. Mä tɛ raan mi tekɛ bialɛ gat nyimuɔɔr gat dämuɔɔr thiec kɛ jiön kɛ jalɛ ni amäth. Ci na diaal puɔt gaat diaal ikɛ puɔt kap kɛ kɛ. But go̱rɛ wunɛ nɛ kɔn diaal, banɛ guic ni riɛk inan bärɛ inuɔrä. Manɛ nuɔr kɔn diaal muɔyɛ kɛ tham. Manɛ nuɔr kɔn diaal, kɔn diaal manɛ nuɔr. Manɛ nuɔr kɔn diaal muɔyɛ kɛ tham. Manɛ nuɔr, manɛ ɣöö kɔn nuɔrä. Kä nhɔk ɣöö ci Kuoth ca ji̱ nuɔr. Cuɛ guic a buar wunɛ thi ji̱ duɔr walɛ mɛ. Cɛ buar. Nhɔk nuɔr cäŋ thi ji̱ duɔr kä cäŋ ti kɛ duɔr nhɔk nuɔr. Ɛ cäŋ ci rɔ cäŋ ci bä raar kɛ ti rɛy nhɔk nuɔr kä wunɛ ni ŋäth ɛ wä nuɔr. Ɛ jɛn asasdu. Thok nuɔr ɛmɛ jɛn thokdu kä wä guur ɛ nuɔr kä muɔr ɛ nuɔr ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So jɛn dee lar yɛ ɣöö nhɔanɛ nuɔr. Kä nhɔanɛ rɔ̱dan kɔn diaal ni kɔ ruacnɛ thok nuɔr. Nhɔanɛ rɔ̱dan kɔn di kɔn ni di kɔn tɔ nuɔr. Nhɔk nyan nuɔr. Nhɔk dhol nuɔr. Nhɔk ciek nuɔr. Nhɔk wun nuɔr. Nhɔanɛ rɔ kɔn diaal kɛɛl. Mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl.